ТӀаде щолеб хирияб заманги буго Рамазан моцӀ. ЛъагӀалил 11 моцӀалдаса Рамазаналъул цо моцӀ 2000, цинги 1000 моцӀалде жиб цо бащалъулеб, 80 соналде Рамазан моцӀалъул цо лахӀзат бащалъулеб. Щай гъоб Рамазан моцӀ гъодин тӀокӀ гьабун бугеб, хира гьабун бугеб абунани, Рамазан моцӀалъила жужахӀалъул рагьабиги къалила, алжаналъул рагьабиги рагьулила, шайтӀабазда гударалги ралил абула. Рамазан моцӀ бачӀине бугин абун гуро шайтӀабазда гударал ралеб, алжанги рагьулеб, жужахӀги къалеб. Рамазан моцӀалда жанир Аллагьасул лагъзадерица Аллагь разияб гӀамал гьабиялдалъун рагьула алжан. Рамазан моцӀалда жаниб Аллагь разияб гӀамал гӀемер гьабиялдалъун къала жужахӀалъул рагьаби, жужахӀалде унел гӀадамал. Рамазан моцӀалъул букӀине кколеб адаб гьабиялдалъун хутӀуларого, цинги шайтӀабиги Аллагь разияб гӀамал-тӀабигӀат гьабулаго аскӀор гӀагарлъуларого хутӀула гъол рухьаралъун дорегӀан. Амма Рамазан моцӀ бачӀинегӀанго букӀараб тӀабигӀаталдаги, букӀараб гӀамалалдаги, гъолго рикӀкӀалабадаги Рамазан моцӀалъги нилъ рукӀанани, гъолго жужахӀалги рагьаралъунго хутӀула, алжаналги къаралъунго хутӀула, шайтӀабиги рикӀкӀалъуларо, гӀагарлъула гӀемер цӀикӀкӀун. Кинабниги бакӀалъулаб хиралъи, хӀатта Аллагьасул рукъ КагӀбаялъул хиралъигицин, хутӀаралщинал Аллагьасул рукъзал, мажгитазул хиралъиги сундалъун бугеб? Аллагьасул амру гӀадамаз къабул гьабиялдалъун, Аллагьасул нагью гьукъараб бакӀалдаса Аллагьасул лагъзал рикӀкӀалъиялдалъун. Гьеб буго инсанасул рекӀелаб цолъи, цоцадехун бугеб вацлъи, гьудуллъи, цинги цоцадехун бугеб рекӀелаб рахӀат, хӀалхьи. Гьеб жо гьечӀунани, алжаналги нилъее рагьуларо, Рамазан бачӀаниги рагьуларо, хӀеж бачӀаниги рагьуларо. Цоги-цоги хириял гӀужал, хириял бакӀал Аллагьасул лагъзадерица нилъеца лъикӀаб жо гьабиялдалъун, Аллагь разилъулеб тӀабигӀат, гӀамал хӀалтӀиялдалъун гуронани, квешлъабиги рикӀкӀалъуларо, лъикӀлъабиги гӀагарлъуларо, Аллагьасдеги щоларо гьедин гурони. Кинаб жо нилъеда бараб буго. КӀал ккурав чиясул дила бищун хӀалкъараб жо букӀуна кӀалдиса бугеб махӀ. Гьеб кӀалдиса бугеб махӀгицин Аллагьасул амру тӀаде босарав кӀал ккуралъун вугев чиясул Аллагьасе къабулаб букӀунила, бокьулеб букӀунила нилъее мискалъул махӀанги. ГьедигӀанги Аллагьасе бокьулеб букӀунила кӀал ккуралъун вугев лагъасул бугебщинаб тӀабигӀатги гӀамалги, хӀатта кӀалдиса бугеб махӀгицин. Цинги гьеб Аллагьасе кӀал кквеялдалъун абулеб буго, лъикӀлъи хъвалеб бищун борхалъи хӀисаб гьабун гьечӀила гьелъие, отчет гьечӀого цӀикӀкӀинабулеб бугила, щайгурелъул как баялъулги, хӀеж-гӀумра гьабиялъулгицин лъикӀаб гӀамалалъул цоялъухъ 10-ги кьолеб, 70-ги кьолеб, 700-ги кьолеб мехалда, кӀал кквеялъе отчет гьечӀила, хӀисаб гьечӀила рикӀкӀине цӀикӀкӀиналъе, щай? Аллагь гуресда лъалареб гӀамал букӀун гьаб. Какни гӀадамазда балеб бихьизе ккола, бихьичӀонани базабула гъосда. Балевги баларев ватӀа вахъизе лъани, кӀал ккве абунани, бихьизе бакӀ гьечӀо, лъазе бакӀ гьечӀо, гӀадан гьечӀеб бакӀалда рокъоб кваназе ихтияр кьураб букӀун. ГӀадан гьечӀеб бакӀалда Аллагьасе гӀолон, чехьалъе бокьаравги тун, шагьваталъе бокьаравги тун, 11 моцӀалъ ругьунлъараб чорхол тӀабигӀат гӀамалалъе бокьаравги тун, Аллагьасе гӀоло ккураб кӀал букӀиналъе гӀоло буго Аллагьас хӀисаб гьечӀого цӀикӀкӀинабулеб гъозе кьолеб кири. Гьеб кӀал кквеялда хас гьабула гьеб. Гьеб кӀал кквей гӀадинго букӀуна кӀал гӀадин бахчун гьабураб цоги лъикӀлъиги. Цинги чанго гӀарифуназул чияс абулеб буго, кигӀан гӀемераб тӀахьал данде гьаруниги, вагӀза-хутӀба, хабар бицананиги, гӀадамазда лъазабураб жоялда гъорлъ жубагъуе камуларого букӀун, чиго гьечӀеб бакӀалда, Аллагьасе гӀоло сардилъ тӀадеги вахъун рарал цо дагьал ракагӀатазул гӀадинаб пайда, кири доба батичӀилан. Гьединго нилъеца гьабулелъун бугеб гӀамал, мажгитал рай батаниги, жанисеб гӀуцӀи батаниги, мадрасал рай батаниги, жанисеб тадрис-тагӀлим батананиги, щибаб жоялъул ахада къваригӀуна, ният къваригӀуна, къасд къваригӀуна Аллагь разилъулеб. «Ниятул муъмини хайрун мин гӀамалихи», – абула. Муъминчиясул ният гьес гьабулеб гӀамалалдаса лъикӀаб бугила. Пуланас лъикӀаб гӀамал гьабизе абураб ният гьабураб гӀамалалдаса лъикӀаб кин букӀунеб абунани? Гьабураб гӀамал гӀадамазда бихьиялдалъун, гӀужбу ракӀалде ккун живго жиндалъун чӀухӀи, гьаб жо гьабуна дица абун, яги рия гӀадамазда бихьи ракӀалде ккун, яги сумгӀат чияда рагӀи ракӀалде ккун, яги гъоб гӀамалалдалъун цоги-цоги напсалъул, шайтӀаналъул мурадал гъоркьа къватӀире раккун, гьеб гӀамал хвезе рес бугила, амма гӀаданго жаниве кколареб рекӀелъ бугеб нияталде гӀужбуги кколаро, сумгӀатги кколаро, рияги кколаро. Доб гӀамал хвезабулеб жоялъ гьеб рекӀелъ бугеб ниятги хвезабуларо. Гьедин рекӀалда бугеб лъикӀлъи гьабизе абураб ният гьес гьабураб гӀамалалдаса лъикӀаб бугила доб.